distinguished members of Turkish delegation, esteemed members of Pakistani delegation, dear members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum, and a very good afternoon. Once again, Mr. President, on behalf of the people of Pakistan, my government and myself, I would like to extend heartfelt welcome to Pakistan, to your second home, and it is wonderful to have you after a gap of 5 years. People of Pakistan are extremely happy today to see you along with your delegation visiting a brotherly country, a country which has unique bonds with the people of Turkey. And these relations, Your Excellency, were not carved out after Pakistan's independence, but it goes back centuries. And as I said earlier on, during the war of independence of Turkey, the Muslims of subcontinent contributed whatever they could for our Turkish brothers and sisters who are fighting this war of independence. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Sorry. Türkiye heyetinin üyeleri, Pakistan heyetinin değerli üyeleri ve tüm misafirlerimiz. Öncelikle bayanlar baylar hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Pakistan halkı adına, kendi adıma en içten dileklerimle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a tekrar hoş geldin dileklerimi iletmek istiyorum. Sizi ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumuzu öncelikle ifade etmeme izin verin efendim. 5 yıl aradan sonra Pakistan halkı bir kardeş ülke olan Türkiye'nin değerli Cumhurbaşkanını burada görmekten, bu resmi ziyarette görmekten büyük bir onur ve gurur duymaktadır. Türkiye ile Pakistan öyle iki ülke ki aralarında eşi benzeri olmayan bir ilişki vardır. Bu iki ilişki sadece bu ikili ilişki Pakistan'ın bağımsızlığını kazanmasından sonra tesis edilmiş bir ilişki olmakla kalmadı. Tam da tersine yüzyıllar öncesine dayanan büyük bir dostluk ve büyük bir kardeşlik ilişkisi gelişmiş bulunmaktaydı. Ve Kurtuluş Savaşı esnasında, Türkiye'de Kurtuluş Savaşı esnasında alt kıtanın Müslümanları bağımsızlıkları için mücadele eden herkese, tüm halka desteklerini sunabilmek için ellerinden gelen her şeyi katkılarını sağlayarak yaptılar. But the way our brothers and sisters in Turkey reciprocated to our forefathers' humble contribution is beyond imagination. Turkey has stood by Pakistan through thick and thin. Earthquakes, floods. Yourself, my very dear brother, I vividly remember back in 2010 when the province of Punjab was hit by very severe floods. In a century, you were personally there with our very respected sister, Amine Tayyib Erdogan, and went from village to village, built houses for them, built schools, hospitals. This is the kind of unconditional generosity which, under your leadership, the government of Turkey and the people of Turkey contributed towards Pakistan at that time of distress and difficulty. Bizim atalarımız
Kurtuluş Savaşı'nız esnasında sizlere sağlamış oldukları alçak gönüllü katkılarının arkasından Türkiye'de Pakistan'ın her zor zamanında, her zor anında yanında olmaya devam etmişti Sayın Cumhurbaşkanım. Depremlerde, sellerde, doğal afetlerde her zaman Türkiye'yi yanımızda bulduk. Çok net hatırlıyorum, 2010 yılındaydı. Pencap eyaleti neredeyse sellerle tamamen yok olmuş vaziyetteydi ve sizler o zaman kendi vizyonunuzla, kendi desteklerinizle bizim yanımızda olduğunuzu hep hissettirmiştiniz. Sevgili saygıdeğer eşiniz First Lady Emine Erdoğan da o zaman Pencap eyaletini bizzat ziyaret etmiş, köy köy gezerek burada okulların yeniden inşa edilmesine, evlerin yeniden inşa edilmesine büyük bir cömertlikle katkı sağlamıştır. Bu hiç şüphesiz ki şartsız ve koşulsuz bir cömertlikti ve bunu her zaman sizin liderliğinizde hissetmiş olduk. Your Excellency, I am reminded at this moment of the timeless words of Maulana Jalaluddin Rumi, "In compassion and grace, be like the sun. In generosity and helping others, be like a river." Ve tam da bu zamanda sizinle tekrar bir araya gelmişken ve bu felaketlerden bahsetmişken özellikle Mevlana Celaleddin Rumi'nin çok bilinen bir dörtlüğünü hatırlamak istiyorum sizlerle birlikte. Şefkatte güneş gibi ol, cömertlikte nehir gibi ol. The spirit of compassion and generosity has been the guiding principle of the enduring partnership between Pakistan and Turkey. And I have no doubt in my mind that this brotherhood, this fraternal relation will get stronger by the time, and your visit to Pakistan today has given a new level to our brotherly relations. Sayın Cumhurbaşkanım, şefkat ve cömertlikten bahsetmişken ortaklığımızın en temel yapı taşlarını oluşturan bu unsurların her daim geçerliliğini koruyacağına olan inancım tam. Çünkü Türkiye ile Pakistan arasındaki dostluk hakikaten de her zaman güçlenmeye devam etmiş ve her zaman da güçlenmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Bugün geldiğimiz şartlar itibariyle ikili ilişkilerimizin de yepyeni bir safhaya doğru evriliyor olmasını görmek de bu şiar doğrultusunda bizleri çok mutlu ediyor. My dear brother, you are a very important and highly respected leader of the Islamic world. Not only you have, through your vision and dynamic leadership, transformed Turkey, which is now, alhamdulillah, one of the most going countries around the globe under your stewardship, but you have also led from the front, speaking for the problems and speaking for the rights of oppressed people, be it the people of Gaza, Palestine or Kashmir. And when you speak, not only millions of people in the Islamic world hear you very attentively, but the globe hears you when you speak. Sevgili kardeşim, çok önemli bir lider olduğunuzu ifade etmek istiyorum. Sizin vizyonunuz, sizin açıklığınız ve dürüstlüğünüz Türkiye'yi tam anlamıyla geçtiğimiz yıllar içerisinde dönüştürdü. Ve Türkiye halihazırda dünya çapında en hızlı büyüyen, en fazla büyüyen ülkelerin başında gelmekte. Siz her anlamda liderlik yaptınız ülkenizin dönüşümüne ama aynı zamanda her fırsatta elinize geçen her koşulda Müslüman halkların özellikle mazlumların hakkını savunmaya devam ettiniz. Bu Filistin halkı olsun, Gazze'ler olsun ya da Keşmir'in halkı olsun. Her zaman sizin söylediklerinizi Müslüman dünyası çok yakından, çok büyük bir dikkatle dinledi. Ama aynı zamanda siz mazlumların hakkını savunurken sesinizi yükselttiğinizde bütün dünya sizi net bir biçimde duyabildi. Your Excellency, Turkey has always stood by the just cause of the people of occupied Jammu and Kashmir, and you have always maintained your stance loud and clear. And similarly, Pakistan fully supports the cause of Northern Cyprus and fully stands by Turkey on this cause in an unwavering fashion.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizler her zaman özellikle işgal altındaki Cemmu Keşmir bölgesinde halkın yaşayanlarına dikkat çektiniz ve bu konuda duruşunuzu çok net bir biçimde ortaya koydunuz. O halkın yanında oldunuz. Bizler de benzer bir şekilde Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs pozisyonu ile ilgili çok net bir duruş sergiledik ve her zaman da Türkiye'nin yanında olmaya devam ettik. Thank you very much for your heartfelt appreciation for the sacrifices the people of Pakistan and the armed forces of Pakistan have given to defeat terrorism. And this menace of terrorism is a common factor for Pakistan and Turkey. And together we will fight this menace, and we will not rest until we defeat this for all times to come. Afghanistan is a neighboring country, and we expect that Afghanistan will cooperate in fighting terrorism and not spreading terrorism. And in that, we are together. Your Excellency, today we discussed a range of issues from trade, investment, strategic cooperation, defense cooperation, and inshallah, these agreements and MOUs which have been signed today, including announcement of special economic zone to be built by Turkish firms for industrial production, are all going to be materialized, inshallah, through our joint cooperation. And I want to assure you, my very dear brother, President Tayyip Erdogan, that I will work very closely with you, and our teams will work closely to convert these MOUs and agreements into action. Thank you very much for your visit. We are extremely grateful for your time and commitment to the people of Pakistan. And long live Turkey-Pakistan friendship and brotherhood. Long live Turkey and Pakistan's commitment towards progress and prosperity. We are Kardesh. Teşekkür ederim.